それでは先ほど説明があったその PIDX のライブラリの使い方っていうか、その簡単な応用をご説明したいと思います。こちらの画面に表示されているのが、現在そのプリポストクラウドで立ち上げているバーチャルマシン上の、Ubuntu、Linux の OS ですけど、でそちらでからの、リモートデスクトップという形で、こちらの画面が映ってるんですけど、実際に動作しているのはプリポストクラウド上で動作しています。でこちらのこの一番上の画面なんですけれども、これはViSUS.org から、ダウンロードしてきた PIDX のソースが、I'll show the source。こちらの PIDX と書かれて表示されているフォルダに、それでダウンロードしたものがございまして、こちらを、簡単にメイクしたものになります。でこのメイクすると、サンプルプログラムとして実行可能な並列プログラムが出てきますので、これを並列処理で実行すると、簡単なシミュレーションの、エミュレーションになるんですけど、これでデータをタイムステップごとに、ファイルとして出力していくというプログラムになります。でこちらのアプリケーションをこの ViSUS というファイルフォーマットに変換して出力するので、混乱ちょっと避けるのに、この ViSUS Data というフォルダを作って、そこに出力するように、設定して、動作をしたいと思います。で、ここのデータは、で先ほど、ビルドしたアプリケーションの中にこの IDX チェックポイントリスタートというアプリがあるんですけれども、こちらを8並列で実行して、で全体のデータサイズと、こちらは各プロセスが、作成する、ローカルの、データサイズを表してるんですけれども、こちらを起動すると10秒おきにデータで10秒おきに1つのファイルを出力するというような、この10秒というのはポーズを入れてますので、スリープだから、ファイルは小さいので、すぐ出来上がるんですけれども、出来上がった作り出した後、10秒間置いてまた次の、ファイルを出力するという。でこちらは Steve。 Yes. So just this PIDX example, or you need to start this OpenViSUS also? You can show the data portal if you can hear me. He can go into the data. Yeah. Okay. Yeah. No, he has it there, and he will show the data that is generating with PIDX. それではこちらのデータを出力しながらこのデータを可視化するという、データポータルというのがございまして、そちらの説明をちょっと簡単にまた続けてさせていただきたいと思います。この ViSUS は Docker を使ってまして、で
こちらでまず行ったのが、この Docker プル ViSUS データポータルというのを実行してまして、で、この後、この ViSUS が入ったイメージ、その Docker イメージなんですけど、ちょっとこれ、おまじない程度で理解していただければと思うんですけれども、Docker のコマンドでポートとか設定したと、で先ほど、こちらは、設定ファイルなので、メインは、こちらの-B から先で、先ほど出力されているデータが保存されているフォルダを、示しています。だからこのデータポータルで先ほどその出力されているデータのところをマウントするという形で起動したいと思います。だからこの Docker コマンド2つ打ち込むの。これでこのプリポストクラウド上でこのデータポータルが立ち上がりますので、今度はこちらの Windows マシンのウェブブラウザーを立ち上げたいと思います。で、このプリポストクラウドのアドレスが 10.9.1.7 で、この今8080というポートを使ってこのデータポータルにアクセスするんですけれども、でこれでサーバーはプリポストクラウドにあって、で今ウェブブラウザはこちらのWindows マシンのウェブブラウザを使っています。こちらのプリポストクラウドは先週WebX のチュートリアルがございましたけれども、これを利用するにはVPN の接続が必要で、VPN のも個人設定ですので、ちょっとこのアドレスにはこのマシンでしか接続できないというになっています。で、皆さんもプリポストクラウドを利用される方は、このような使い方できるというのをご理解いただければと思います。で、ここでですね、データポータルの中で、先ほどこちらで今生成してるんですけれども、このデータを、取り込んで表示したいと思います。で、こちらは、デフォルトのユーザーネームがアドミンで、パスワードもパスワードというものになっています。で、この2つはもうすでに入っているデフォルトの、データで、先ほどのデータを足し合わせ、表示するのに、add データセットというものを行うと、このような、操作画面が出てきますので、で、こちらで、先ほど消した、ファイルなんですけれども、新しくどんどん生成されている中で、この PIDX というフォーマットのデータがどんどん作成されてきています。で、こちらを表示用に使いたいと思います。で、こちらどういう名前でもいいんですけれども、PIDX のシミュレーションという名前をつけた。ごめんなさい。Not that equal. OK。で、これで保存して、ちょっと時間がかかりますので、1分間に。で、ここで登録したデータを、今度はエクスプロアデータで表示して、解析、可視化ができるようになります。で、まずこのデータは、先ほどのデフォルトのマーブルデーになってまして、で、ちょっとリフレッシュしながら、はい。で、こちらに、先ほど足した PIDX シミュレーションというデータがもう入ってますので、こちらを表示したいと思います。で、
これが今スライス画面なんですけれども、こちらにボリュームまたはアイソコンタとかありますので、ボリュームにしますと、これが今各タイムステップごとに出力されているデータになっています。Time. We can change also the time. で、こちらで、Yes. So we can. で、この下にさまざまなユーザーインターフェースが入ってまして、このタイムの方では、各タイムステップのデータを表示することが可能となります。ですね。またサーバー上でどんどんデータが生成されるので、ユーザー側は一つの接続ではなくて、同じデータに対して別の観点から解析するとなると、このシェアというボタンもございますので、このシェアからこの URL をコピーして、別のブラウザーで開くこともできます。同じサーバー上のデータにアクセスしてるんですけれども、全く、異なる解析、異なる、レンダリング手法だとか、そういうものが様々できますので、今回は同じパソコン上ですけれども、異なるパソコンからもサーバーがそういう異なる接続を許しているのであれば、こういうような、異なるマシンから同じサーバーにアクセスして、表示することも可能となっています。Steve. Yes. I just inform for the audience what I just learned from yesterday. Yeah, that is cool. これもこのDocker は、皆さん今回利用するにあたって Docker っていうのが必要だと言ったんですけど、実際にDocker が動く環境であれば、2つの、コマンドで、サーバーを立ち上げることが可能となっております。Steve, do you want to add some more information? More explanation? So, yeah, basically, can you hear me? I don't know if you can hear me there in the room. On WebEx, probably people can hear me. Yeah, basically, this is a tool that simplifies the ingestion of data on this server, on the ViSUS server, which is basically an Apache module that can be deployed even on a small computer, and will serve the data at different in streaming. In this example that you saw, there was a simulation running. Now, of course, this was a small demo, but the same thing applies with much larger data, and Valerio will show you more about that. And basically, through this web interface, you can say you can add the dataset that is being generated, but you also can add an existing another data set that you might have as a stack of images or as a big volume. I was thinking that since it takes long to set up
things now on WebEx. Maybe we can show the conversion so that we can show directly the rest of the data portal since we are already here. I don't know if Valerio agrees and if Georgie is... Vuoi far vedere il codice? Di PIDX o del PIDX, della mini simulazione. Yes, if Georgie wants to take the code up of the example, the source code is under examples grid. Possiamo chiedere alla gente se è interessata. Ah, okay, you can ask, yeah. O rimane in italiano? Sì, possiamo chiedere. I don't know if people want to take a quick look at the simulation. I mean, this is a sample simulation. If they want to see how simple it is to do all this connection, we'll show later the installation on the server. But I don't know if you all want to see the simulation code. It's just an example with a small loop, or people want to move on and see the rest. Maybe, Georgie, you want to ask them? Yeah, Georgie is better.先ほど動作したサンプルプログラムなんですけども、こちらがこの IDX チェックポイントリスタートの、C++ のコードになります。で、or there is a simplified version on the wiki. I'm posting a link in the chat, in the WebEx chat, for some more general instructions of the PIDX API, how to write and read. That's all. People, if they want, they can go look there for more details. この使い方に関しては、ViSUS のウィキページ、www.visus.org に入ってまして、でこちらは、簡単に先ほどの説明なんですけれども、実際にはこの PIDX のライブラリ使って、ここにメインシミュレーションループというのが入ってまして、でここでデータを作成してるんですけれども、でそのデータを作成するときに、こちらで指定した全体のデータサイズで、あと各、ノードが、担当するサイズを決めています。で最終的にデータとして出力した後、10秒と言いましたのは、ここにスリープ10と入れてて、そうしないとデータがどんどん作成されますので、デモ用にわざと10秒待たせて、次のステップを作成するということになります。でこの IDX はもちろんそのメインはその HPC スーパーコンピューターで動作させるようになってて、データサイズも膨大なデータも利用できるというものになっています。So, Steve. Yes. Can you go a bit more up so I can just comment on the main API? Or I don't know if I can, if you are under WebEx, if I can share. But anyway, go to the main. There is a PIDX file. Okay, down. Yeah, so here, a bit before, when we have PIDX access. Yes, so here we are. So basically, we are creating a PIDX access, which is just a way to tell a mode
writing the data on disk. It could be, in theory, it could be serial, it could be MPI, and then we create a PIDX file. There is no line number, otherwise I will tell you, but you can see that there is a PIDX file and some pointer to a number of variables that we will be creating. The PIDX file open, of course, like every I/O file open, will take the name of the file, the type of mode. In this case, we are actually in a loop that will check a state. So this is a read. We're going to do a read operation in this couple of lines, and so it will use this access, and we'll hold in the variable dimension the dimension of the grid, and the file is just the reference to the file that we said. And then this is a read basically code. We have a get variable count, which tells you how many variables do I have in there. And if we go down a little bit, in this case, of course, the value will be saved in this variable count variable. And then basically there will be a loop where we iterate through the variables, get variables, and read each of them inside an array that holds them. Yes, here there is the next variable, and then for each variable we can query the data type information, which are, for example, how many values per sample do I have. For example, it's a scalar, it's a vector field, so do I have only one value per sample or more? How many bits is each sample? So if you see the PIDX values per data type, we have a type name, the name of the variable, how many values per samples, and how many bits each sample is. For example, a float 32 bits, scalar will have 1 value per sample, 32 bits per sample, and so on. And then we print also this information and allocate some arrays to hold this data. I mean, this is written in C style. Of course, all of those can be wrapped in some nicer function that hides a bit of this, all these variables and numbers. But basically, what we are doing just allocating an array for the variable number var that we are in this loop that goes from 0 to the variable count, and just setting it to 0 with this memset, and then we go and read the metadata related to this variable with the PIDX variable read data layout. And in this case, we are actually passing two important information that are local offset and local size, which is basically saying I am the rank, the process that will be reading the recipient of a specific portion of the data that will start at the local offset, which is basically the offset inside the grid, inside the rectilinear grid domain, and will be as big as this local size. Now, local offset and local size are just vectors, so three-dimensional vectors. So basically, with PIDX variable read data, we are saying from this processor, read from this local offset this much data, store it in this data var variable, and in row major order. So at the end, we will have data in memory in row major order inside this data variable, and then the next instruction is just to iterate to the next variable,
so that the next loop we're just going over the next. We can go down and next will be just the close instruction, PIDX close, and at that moment he will read the data. Now let's go to the write quickly, just to show that it's very similar and easy. So here, this write data here. Yeah, very similarly, we have a variable, PIDX variable. We say at which time step we are, set current time step, and then in this loop, similarly, we are going through a number of variables. PIDX variable create will create a variable of certain data type, certain number of values per sample and bits, and it's really similarly to the read. There is a write data layout. We can go down. I mean, it's pretty much the same. It's just that instead of doing read operation, you're doing write. And then after that, there will be a close, and those are PIDX close, and this will instead write that variable in the multi-resolution format. The rest of the code is just generating data to write in those variables. I think this is enough. Then you can read more on the wiki. There are more examples. If you have questions, of course, you can ask us. At the high level, you can see that. So this is just a simple interface to dump the data. There is nothing special. I mean, it's very similar to other APIs. But for example, no file transfer had to be done manually. So the server that Georgi installed will find the data automatically. So he clicked just on a simple portal. Will show how easy it is to install the portal. And then the client can remotely stream the data and visualize it. So this is kind of one of the big advantages. One thing that happens behind the scene is that from the standard array memory, when we dump it, it actually becomes a multi-resolution representation, and that's how we can actually stream the data in real time, coarse to fine. We don't need to transfer entire file blocks to actually visualize it. This is where you can find the PIDX code, so all the code is in GitHub. But again, ViSUS.org is going to be the main point where you can find all the information.